American Piranzu, Hawaii, Bine, Honolulu, Myanmar, Nanganaga, the Tin, the Mamia, Nila, Ganjitiku, Jolana Sashi, and Nigani Biro, Jolat, those a yenny, the way Jansen Bani Bare, Dinilaga Maro, Nagan Bounzunga, the Tin, the Matna Yajo, Dayau Nijabare. Tigani cannot point Batama Uzoni Maro, Dinilagan Yigo, Kumakata, Usibro, Jimbani, Eastward Center, got down when she do rene to Natown, Nasetta Kune, Ninja Nobel Sushi, Philippi, and Mutami, the Hindu, Maria Ressa, Rulette Yau Biro, Mengonsaka Pio Jabare. Nobel Sushi, Maria Ressa Garo, Dikabaji to Ma, Joniare, the Hind the Marinette, the Rinne Sanes, and Lula Quin Chinere, Jango Pio Jagabare. Any much, Maru Mizzima ဒါကြောင့်လက်ရှိမြန်မာနိုင်ငံအတွင်းကသတင်းနဲ့စာနယ်ဇင်းလုပ်ငန်းတွေအကြောင်းမှတ်ချက်လေးသိကြပါတယ်လို့မေးကြည့်တော့သူပြောပြသွားတာကမြန်မာနိုင်ငံကအခြေအနေတွေကိုကျွန်မသိပါတယ်သတင်းသမားတွေဟာအန္တရာယ်မျိုးစုံနဲ့ရင်ဆိုင်နေရပြီးအများအပြားလည်းဘေးလွတ်ရကိုထွက်ပြေးနေကြရပါတယ်သတင်းသမားတွေဟာဒုက္ခသည်တွေအဖြစ်ရပ်ကုန်ကြပြီးတော့အခုဆိုရင်ထိုင်းမြန်မာနယ်စပ်တွေမှာလည်းခိုးလုံးပြီးတော့သတင်း
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ကတော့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 ဒီ
ဒီနေ့ကတော့ကျမတို့ဟာအာဆီယံအဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံတွေဖြစ်ပါတယ်။ Tujia Mego Negaro, Tamaru Ha, ASEAN Poe Nanganri Pipare, ASEAN Nangaham Yama, ye to a Pong the Botu Nija, Najane account here pony as we may, did the Botu Nija had let Rima along with Pipu to in the Abare. Dido ASEAN Nangayam Yamananga Boma Tare Muarane, Better Biro, Tija Marelo, Mimi and Tibare, Maria Piopiaraga. Twist so soon we had along with Pips Husra, which Maru to in the Abare. Daha ASEAN and a dream of democracy, Sanjay Sanoli, Yoja Lanida, now jump and play near Muria, Pietana, Shini Bari. That's our ASEAN and her alone with Pitam, Yama, Yi Muada, Rigo, Pubi and Bianleda, Nila at this Sharari, Lopo, Luni Bari. Biro, Yamananga, Lula, Biro, democracy, Lanjang, Bobian, Biro Yala, ASEAN and Ganga, Darwin, Kamu, Darwin, Yu, Mu, Apine, Ato de Marelu, Pubia Dora, Piparation. Own credibility and impact. This is what every news group struggles with, right? So we demand better. We demand more. Okay, thank you so much.